akan hadir Guru Bahran bersama habaib. Ma pian, ya Allah, imbah sembahyang bapupur haja lagi. Kamana, Ma? Kada mandangar kah? Hari ini caramah Guru Bahran. Nah, batamuan Manya Adul, Manya Amat, Manya Kipli, bini Aruh Arsad. Siapa lain pada nang unyi-unyil ini kena genalan. Mati kita kalau dilincainya jadi nih nang panyarikan semalam urangnya. Nih, ini lawan kakanakan, ya Allah. Kanakan. Oh, ya Allah. Kenapa? Nah, ada paget jantung. Bulikan. Oh, yo, ini buntes nih. Kan urang panyarikan kaya itu nak ai. Sayang, tetap biasa ini. Kenapa nih anak amat ini modelnya? Lah, nih ingatakan pintar ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran thayyiban mubarakan fih. Amma ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Terima kasih kepada Ibu pengatur acara memberikan waktu. Terima kasih kepada Adinda Guru Nasrullah, pengasuh Majelis Taklim, mengundang ulun untuk datang ke tempat ini memberikan ceramah agama dalam peringatan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para habaib, cucu Rasulullah, dan para alim ulama, guru agama, seluruh hadirin sekalian, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anakku yang berbahagia, rahimakumullah. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat Allah, taufik dan hidayah kepada kita, sore hari ini, kamarian ini, kita dipertemukan Allah di majelis yang penuh mubarakah ini, yakni majelis peringatan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan nikmat sehat walafiat, taufik hidayah, kita bisa berkumpul bersama-sama. Niat dan tujuan kita sama, takzim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat dan salam tercurah dan terlimpah keharibaan kita, junjungan kita, Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah. Ulun sudah izin dengan Yang Mulia Habib duduk di atas ini. Dan minta rida kepada sampean semua, disiapkan kursi, duduk di atas. Jadi oleh itu, karena giliran ulun naik, ini seperti khatib. Khatib itu kalau sudah dipanggil oleh Bilal, maksudnya diterangkan Bilal bahwa khatib sampai masanya naik ke atas mimbar, lalu naik ke atas. Kalau khatib itu urang muda, mintuha di bawah, kada tahu urusan gilirannya. Ya kalau, nah, menciling nang mintuha cangang. On mulai sudah. Pada hari ini kita bangga dan bersyukur berkumpul zuriat min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang diperingati adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir di tengah-tengah kita zuriat nasab min Rasulillah. Ini bersyukur, alhamdulillah kita. Pian di sini barakah semuanya, amin. Ulun taumpat jua. Ini tadi sudah bagi banyu, bagi telur, tapi bayar. Ya Allah. Nah, ini ada lagi ini. Jadi jangan dieterat sedikit pun ini cucu Rasulullah. Cucu Rasulullah ke Ulu Sungai bawa minyak harum. Ini supaya sunnah Nabi itu jangan tenggelam. Karena Nabi itu sangat dicintai sidin ada tiga macam. Yang pertama qurratul ain fil ibadah. Nomor satu, sangat cinta dengan ibadah. Rasulullah luar biasa. Wajib maupun sunat sampai bengkak kaki beliau. Yang kedua, sangat dibanggakan oleh Rasulullah adalah perempuan. Man, untung kalau pian. Artinya Nabi suka bini sidin sembilan, kami ampat. Guru sikung hanyar. Nang kedua di bawahan, insyaallah. Hon baamin. Mudahan jangan kabul. Kemudian yang ketiga, at-tib. Ini harum. Nah, harum. Rasulullah suka harum. Bahkan sidin bermajelis Rasulullah di hadapan para sahabat membanam dupa garu. Hari ini kadada garunya. Di mana ti dupanya? Oh, di belakang. Bujur jua itu, ulun biasanya urang membanam dupa parak guru, angkat ke situ ja ulun. Bukan kada katuju, masuk ke tenggurukan. Anawi masuk. Oh, jadi harum itu sunnah. Nah, apalagi minyak harum di Wahabib ditambah guru Bahran Jamil, ulun memuliakan cucu Rasulullah. Ini ulun bacakan ayat Quran. Mudahan bibinian memakai, laki sidin sayang. Han suka barataan. Nini sudah terjadi, hanya datang no guru Bahran, "Assalamualaikum guru." "Waalaikumsalam." Balum pandir mangkal. "Napa garang?" "Ulun nih guru ai." Baranai dulu. "Ulun nih minta tulungi pian." "Napa garang?" "Laki ulun." Minggu ni guru ai kawin di Mangkauk situ guru ai. Sukalah pian. Nah, ini ulun lalakian banyak ya. Ini pian nu kami tu ada urang tu bini dua. Maaf lah nang dua, ganakan aja jadi bubuang. Sayangnya malah pian belajar kena nang supaya bini pian tu guring sakalambu betiga lawan pian. Nah, ni nang balum. Jadi bibinian jangan sakit hati. Minyak harum ni bu ai, kena dibawa lah abahnya. Ka bini anum tu jangan bebau hapak, bebau nang ni awak bau masam. Jangan, ni dibawa. Padahal betiup sudah. Kami tercoba nih. Ayatnya tuh dalam surah Yasin, tapi ulun kada nyambatakan di sini. Kaina baduduaan. Nih, sakali dipakai ulih nalaki, nambin nalaki, kita ingat sini aja lawan ikam. Kenapa pian jadi berubah lawan ulun? Samalam kasasayangan lawan ulun. Aku minta maaf, minta rila. Aku bukan tak sudi lagi melihat wajahmu, tidak. Napa bini tuha tabayang tarus di hadapan? Nah, kena ulun bacakan hari ini pian. Jadi, ni asal 20 bisa salawe ini. Jangan disambat larang. Imbah ni ulun balum tantu lagi masuk ke majelis taklim ini lah. Umur parak banar mati sudah. Nah, sekarang kita ini bahancap aja lagi nih. Parak pukul 4 sudah. Nah, ulun ni imbah ini kada bulik ka bini tuha kada. Han, Guru Numan. Babini ka sidin. Bini ulun bini tuha. Maksudnya bini anum kadada. Nah, ada tuh tuha jua, 60-an jua. Dintu. Bulik sini ke Banjar lagi. Malam ini kan kegiatan Banjarbaru tiap malam Kamis. Nah, isuk hanyar ke Banjarmasin, malam Jumat acara di Tatah Bangkal. Han Jumat kena hanyar bulik ke rumah. Mulai hari Ahad sudah turun. Han, jadi guru kaya itu tuh. Bini cagat, matan mana lakiku nih. Nah, itu loh. Nah, sekarang pian dengarkan baik-baik. Kita ini mengambil pendapat-pendapat ulama, urang-urang kita, urang-urang kita ini, ya, urang kita. Pada umumnya di sini mazhab Syafi'i dulu. Maliki sama Hanafi, Hambali itu sama pada cinta maulid seberataan. Ini memakai satu hadis Rasulullah yang pernah beliau khutbahkan di depan umat manusia. Ya ayyuhan nas, hai manusia, ittabi'ul ulama'a, ikuti olehmu akan orang-orang alim. Perintah. Inya urang nang dipakai sebuting ayat Allah nih. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Bila cinta Allah, ikuti aku. Jadi berarti perintah tu cuma menyuruh mengikuti Rasul. Kalau tidak ada perintah Allah, tidak ada perintah Rasul, tidak perlu dilakukan. Buat apa ramai-ramai maulid? Tidak ada hadisnya, tidak ada Qurannya. Bahkan itu buang-buang duit, buang-buang harta, mubazir ujarnya. Ada kita, bukan cuma satu ayat itu saja bicara, tapi hadis Rasulullah pernah berkhutbah di hadapan manusia. Khutbah ini ditulis oleh Al-Alim, Al-Allamah, Al-Muhaddis, Al-Mufaqih, Al-Faqih. Siapa cucu Rasulullah? Siapa? Sayyid Abu Bakar Syatha, pengarang I'anatut Talibin. Jangan dianggap itu kada ahli hadis. Muhaddis fil Mekah. Sidin nulis khutbah ini. Ya ayuhan nas, hai manusia, ittabi'ul ulama. Kalau tidak ada di Quran, tidak ada di hadis, tapi ulama yang melakukan, Rasulullah perintah, ittabi'ul ulama, ikuti ulama tuh. Fa innahum, karena sesungguhnya ulama, surujud dunya, lampu-lampu yang menerangi di muka bumi ini. Lampu-lampu nih, lampu-lampu tuh jamak yang menerangi di muka bumi. Siapa dia? Ulama. Ulama ini sudah ditakrifkan al-alim, orangnya alim, mengamalkan ilmunya. Lah, alim ini mengamalkan ilmunya, itu ulama. Kalau masalah kealimannya ini cukup sekedar bayangan kayak ini aja nah. Imam Sayuti, Syekh Abu Bakar, Imam Sayuti Abdurrahman bin Abu Bakar bin Muhammad As-Sayuti, beliau salah satu ulama yang menfatwakan, yang membuatkan hukum supaya umat manusia tidak keraguan lagi bahwa maulid ini dihukumkan oleh beliau bid'atun hasanah, bid'ah yang diberikan pahala melakukannya. Kenapa beliau berani memfatwakan ini? Beliau tidak berselisihan dengan imam sidin. Siapa imam sidin? Syafi'i rahimahullah. Kita yang hadir ini semua insya Allah juga imam kita Syafi'i. Imam Syafi'i menetapkan dengan kawaid sidin, barang sesuatu yang tidak berselisihan dengan Al-Quran, tidak berselisihan dengan hadis, hadza bid'atun mahmudah, ini bid'ah yang dipuji. Tapi bila yukhalifu kitaban wa sunnah, bila berselisihan dengan kitab dan sunnah, maka hukumnya bid'ah mazmumah, bid'ah tercela. Oleh itu Imam Sayuti mengontrol, melihat, memandang bahwa peringatan maulid la yukhalifu kitaban wala sunnatan, tidak berselisihan kitab dan tidak berselisihan sunnah, maka bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu baik dan berpahala. Kenapa sebab? Lihat pertama. Ijtima'un nas, berkumpul manusia. Ini berkumpul hari ini. Yuk, urang Mataraman, urang Martapura, urang Bawahan, Takuti, Takuti, Banua Halat, Jamil, Martapura, kumpul di sini. Adakah ini mukhaliful kitab? Oh, jalin ukhuwah, tali persaudaraan, ziarah menziarahi. Kada bangalih-ngalih undang. Hari ini hari Rabu sore diadakan peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertempat di majelis taklim yang diasuh oleh Dinda Guru Nasrullah. Akan hadir Guru Bahran bersama habaib. Ma pian, ya Allah, imbah sambahyang bapupur haja lagi. Kamana, Ma? Kada mandangar kah? Hari ini caramah Guru Bahran. Nah, batamuan Manya Adul, Manya Amat, Manya Kipli, bini Aruh Arsad. Iya kalo, Sad? Nah, nih, siapa nak? Manya Ijai. Nah, uma ya Allah, basalaman. Kada handak baagak-agakan pang, anu akan pang hintalu sabigi. Oh, tu botol sabuting, utas nang diarayakan. Tu baririaan ngarannya. Ada nih kita kada baagak-agakan, semua takzim li Rasulil. Satu, apakah berkumpul ini ada tantangan dalam Islam? Tidak. Yang kedua, wa qiraatu ma tayassara minal Quran, dibaca Quran. Apakah baca Quran di tengah-tengah orang banyak itu dilarang? Malah di Quran sudah diperingatkan Allah. Wa idza quri'al Qur'an. On, qari bahari. Bila dibaca urang Quran, fastami'u lah, dengarkan oleh kamu, lahu, bagi orang yang membaca Quran. Dengarkan tu jamak, jamak, sami'u, istami'a, istami', istami'a, istami'u, dengarkan oleh kamu. Tentu ayat itu menunjukkan bahwasanya baca Quran kada suranganan. Ya kalo? Pian mengaji saurangan di rumah, siapa tuh mendangari? Laki mati. Yasin. Surangan, tapi di tengah orang banyak. Jaga, ujar Allah. Wastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mengaji hanya qari, suaranya bagus, nyaman mendengar. Maaf, nang kada bagus suara. La'allakum turhamun. Bukahan nang di tangah manyinguk handak tahu siapa mangaji. Dua. Yang ketiga, qiraatul akhbar fi mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dibaca tentang sejarah-sejarah, isi di dalamnya kapan Rasulullah itu diciptakan. Waduh, siapa yang paling awal diciptakan? Ada di dalam Maulid Simtud Durar, ada di dalam Maulud Dibai, ada di dalam Maulud Barzanji. Yang manulis ini kada urang uhu, sabarataan alim. Mangarang Simtud Durar cucu Rasulullah Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi. Beliau alim luar biasa. Hafal beberapa hadis, beberapa ayat Quran hafal. Itu manulis. Nitu nang kita iringi. Imam Sayuti yang mampatuakan hukum 100.000 hadis hafal. Urang yang mambahas sekarang, yuk angkat tangan kalau hafal 100.000, maju ke depan. Ini nah hafal guru ai. Baca. Hanya tiga menggetar lintuhut. Nih, lalu ini tiga macam. Setelah tiga macam silaturahmi, baca Quran, kemudian baca riwayat kabar, yang keempat, summa yumaddu lahum simatun, disiapkan makanan. Kita kada bakaut piring hari ini, babungkus sudah. Nyaman membawa bulik. Cucu tarasa tamakan barataan di rumah. Kita di sini, kita nang kanyang parut. Bakakanyangan singgah ka jamban bahira sakalinya. Napa tambah tarus makan. Amun ini bungkusannya ni apa artinya? Jangan memandang banyak sedikitnya, jangan memandang ganal halusnya, barakahnya. Ya kada? Bawa bulik kena ke rumah, bari makani cucu nang inda buntat, nang inda batat, nang inda pambabal, laki nang kada hakun ka langgar, suapi. Nah, abahnya, ah, abahnya dibantas nih. Jangan kaya itu, tu malah babangat sarik. Nah, Bu. Kemudian ini semua wa insyadu syai'in minal madaih nabawiyah. Di saat peringatan Maulid tu jar Syekh Abu Bakar Imam Sayuti dibawakan syair-syair kenabian. Waluh, luar biasa. Imam Sayuti. Syair kenabian tu apa misalnya? Ya sayyidas sadati ya babal hima, ya sayyidas sadati ya babal hima, ya man ala, ya man ala, ya man ala rusulil kirami taqaddama. Tu syair kanabian. Lalu ujar Imam Sayuti, masih kurang semangat, kurang gembira. Lalu dibawa lagi alat musik yang halal dalam agama, bihaitsu yaqtadis surur bizalikal yaum, tambah senang, tambah gembira saat peringatan Maulid, sumerak, bahagia, senang, tambah lagi gandang yang halal. La ba'sa bihi, tidak apa-apa menggabungkan itu untuk menambah kegembiraan. Oh. Ting, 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 tang, ting, ting. Beuh, utang 20 juta kada ingat lagi. Nah, jelas sudah. Silakan Anda tidak maulid, silakan Anda mengatakan bid'ah, silakan Anda cuma Quran dan hadis yang dibaca, tidak mengikuti ulama, tidak bertentangan dengan kami. Silakan, ikam, ikam, aku, aku. Sudah, kada bahualan. Ikam kada handak maulud, raya. Kami manyuruh kada datang, malahan sapiring kada maharani kami. Kada ngalih-ngalih, ya kada. Jadi kada usah tangkar, kita punya dalil, punya keterangan, dan hadis yang kita pegang ini. Sekarang satu ulama, siapa nama beliau? Ma'ruf Al-Karkhi, qaddasallahu sirrah. Man hayya ta'aman, siapa menyiapkan makanan, li ajli qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyiapkan makanan karena untuk urang bekas membaca maulid Nabi. Wa jama'a ikhwanan, kumpulkan kawan-kawan. Wa auqada sirajan, nyalakan lampu walaupun siang tetap belampu, tarang. Kemudian walau bisa jadi dan pakai baju yang baru-baru. Dan baju hanyar lah. Baju hanyar lah. Nukar isuk. Tagih laki pian. Bila kada hakun, raya. Wa tabakhkhar, dan pakai dupa. Saat peringatan Maulid, taburkan harum dupa. Dupa tidak ada, wa ta'attara, bahkan tambah minyak harum. Modal cuma 20 ribu. Dibawakan Habib, dibacakan guru Bahran Jamil. Jangan ka urang maulid kada sing minyak haruman. Baparak kawan awak bau kada karuan. Timbul urang di higa karena sekarang sudah kada musim bamaskar. Sidin batukup maskarnya lawan tangan. Kanapa cil pian batukup? Sungguh terlalu di sampingku bau. Katiaknya babau, awaknya bau mahung. Wah! Pakai minyak harum. Ini sunnah Nabi. Ya Allah, ulun pakai minyak harum bukan maagaki urang. Mudahan harum ulun tercium lawan kawan, apalagi lakiku. Sampai jam 1 kada kawa guring, rimu-rimut hidung kaya tikus marmut. Karena bini di higa minyak harum bawaan Habib. Dimapa lakiku tiap malam guring di kursi? Oh lakiku, Kanapa pian guring di kursi? Aku kada kawa di kalambu. Kanapa, Kai? Amun dalam kalambu kaya bau tahi kucing. Wow, kenapa ini dia? Oh, kalinya mamakai pupur basah, pupur basahnya nang kada dijamur, kada karing 2 hari. Coba ini. Nah, kakanakan pulang, kanakan, kanakan. Nih, pian sakulah kada? Kada sakulah jadi buntat banar ai. Ujar Imamuna Syafi'i, "Man kasura tibu," barang siapa banyak harumnya, zada aqluhu, batambah kapintarannya. Amin. Jangan pian tulak katika Quran masuk ke dalam lukal barajaran, guru kada karuan, nang masuk barataan bau kambing barataan. Allahu Akbar. Handak pintar? Handak? Tagih mama pian, ya harum. Nih bila ka sakulahan, paliti, nah, katiak. Nah. Napa? Ai, nyaman nini buhancing. Nah, ujar guru, "Alam tara, Kai." Napa nih bau hantu barataan. Allahu Akbar. Nih, ta'attar semua itu ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Niat seberataan untuk takzim bagi Rasulullah sallam. Ingat semuanya, Bu. Semua yang tadi karena memuliakan Rasulullah, tidak untuk agak-agakan, tidak untuk ria-riaan. Semua karena apalagi merasakan dan menghayati pada saat kita baca Maulid Asyraqal, mudahan nur Nabi Muhammad hadir di tengah kita. Pakai. Hah, ini pian dua botol ni setahun kada batuman guru Baharan kada habis. Hadang dulu. Ini kada cukup dipain ini, insya Allah kada cukup. Nah, bila semua niat seperti itu, hasyarahullahu yaumal qiyamah, akan dihalau Allah nanti padang mahsyar, ma'al firqatil ula, berserta gulungan orang yang terdepan, yang terlebih ke muka. Siapa dia? Minan nabiyyin, para nabi. Maka urang wali dahulu. Rabbina syakirin wa tawaffana muslimin nub'as minal aminin fi zumratis sabiqin. Ulun ingat di Martapura tu bahari, kaum Martapura tu lamak sidin, uma suara sidin, ya Allah, ranggau. Rabbi, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin. Bisa lah nyawat coba. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbi ahyina syakirin wa tawaffana muslimin, nub'as minal aminin fi zumratis sabiqin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin. Insya Allah kita yang hadir semuanya dengan niat lillahi subhanahu wa ta'ala, li ta'zimi li Rasulillah, kita dihalau ke padang mahsyar bersama para nabi. Amin. Satu lagi, dua ulama barang malai hari ini ulun bacakan. Telah berkata seorang ulama besar, Imam Fakhruddin Ar-Razi. Beliau ini semasa hidup beliau tersendiri, maksudnya sidin yang ke depan, ulama-ulama lain banyak beguru lawan sidin. Sidin berkata, "Ma min syakhsin qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala malhin." Tidak ada seseorang yang membaca maulid atas uyah. Tahu uyah? Garam. Pian beuyah tadi sini lah. Adalah. Kada tahu guru ai. Ini uyah diandak. Di mana? Di muka orang baca maulid. Berapa guru? Sakilo saurang. Oh, habis batimbun majlis taklim. Nah, halus gin. Karena hidup ini sugih, pangkat tinggi, presiden, rakyat biasa, bila tatinggal uyah hambar. Ya kalo? Takuni presiden tu pian, julungi gangan kada sing uyahan. Marasa ai sidin. Ini kurang garamnya ya. Mau kada mau, cinta uyah barataan. Makanya urang di Jawa tu baulah uyah. Kita nang mamakan di sini. Kaya apa-apa urang maulah kada malihat jua kita. Biar dilincai sinon batis kada malihat jua. Kada malihat jua, halal. Nah, satu. Au burrin atau gandum. Kita di bawahan sini kada gandum. Kita di sini makan baras lah, nak. Waluh makan baras. Makan nasi. Makan baras tu kucing. Jangan sarik, Cul lah. Baras tu dimasak dulu, baru jadi nasi, betul tidak? Nah, kada nang makan barasnya, kucing nang makan baras sakali bahira, bahambur kucing di bawah gunung. Tai kucing di bawah guntung, ya lah. Nah, pintar ya Allah, cucuku ni mudahan jadi urang alim barataan. Insya Allah barapa ikung tuan guru di bawahan ini kena ganal surah tu mati. Kalinya sahidup-hidup balalawasan. Pariannya hidup jua pian ni Darussalam, pintar bulik ka rumah. Nah, ujar guru Nasrullah, "Ikam Arsad bahari lah." "Inggih guru ai, ulun halus-halus di hadapan pian waktu kai guru ceramah." Nih nah lamak nih nah, kai guru baharan muha. Ya Allah karim. Jangan tasinggung nang kurus lah. Amin, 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 amin. Ulun pian takutan banar nu kakanakan ni tahu lah. Di Jamil tu ulun kada wani manggaratak inya, kada wani. Soalnya nang tuha ini, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi, siapa dipanjangi umur pasti dirusak Tuhan kajadiannya. Mata kada malihat nampak. Lalu ya, Pak. Anu Arsad, Arsad, ya. Kai minum dulu. 2500 sakilo. Saliwang talinga sidin sudah. Kena pulang handak nukar untuk ke seberang tu pais sekalian. Lalu nih nih. Ya. Napa kai? Tukarakan oleh, oh, iya. Sidin ke seberang kada kawa lagi bajalan basasar, basuara bunyi bapagat-pagat, bakamih baburiritan. Ya Allah, siapa lain pada nang unyi-unyil ini kena genalan. Mati kita kalau dilincainya jadi nih nang panyarikan samalam urangnya. Nih ini lawan kakanakan, ya Allah. Kanakan. Oh, ya Allah. Kenapa? Nah, paget jantung. Bulikan. Oh, ya, ini buntes nih. Kan urang panyarikan kaya itu nak ai. Sayang. Tetap bahasa ini. Kenapa nih anak amat ini modelnya? Lah, nih ingatakan pintar ai. Kai duakan Habib Arda menduakan sudah kada gampang. Disimbur sidin nah pulang tadi bertahan. Barokah cucu Rasulullah tu ikam beruntungnya, aku biar dikumbur sidin sagayungan kada sarik aku. Kada gampang-gampang, juz'un min Rasulillah, darah tu basambung tarus sampai kiamat kada bahabisan. Itu amun kita anak siapa? Anak arwah Ijak, anak arwah Samlan, bapadah Habib bubungulan. Tangkap urang kada sawat 2 minggu dia muntai. Bapadah Habib, Bib ai. Maka ada Habib, pada Habib. Cari urang sasalahnya membaca Fatihah kada karuan kana. Ya Allah karim. Nah, jadi pariksa hidung kaya siapa. Kaya guru Bahar ni bapadah Habib 12 nang kada percaya. Hidungnya lain. Nah, tatawa tu jadi hari-hari dapat kameh. Lah terus kemudian au syai'in akhar, atau sesuatu yang lain. Napa yang lain? Minal ma'kulat, nih makanan-makanan yang hadir semua. Ingatakan ma'kulat. Kami lawan Habib ini pian, Allahu Akbar. Awan Habib Mustafa Hadarun ulun akrab kami pian. Kami ini sama nah kaya ini pang lusinannya. Menu tatawaan urang. Handak kaya itu, kada kaya itu pian mangantukan. Nah. Itihi liur besambung gugul. Nang kaya apa dicaramahi? Balalapah kuriak-kuriak nang dicaramahi guring. Nang kaya ini kada nang guringnya ya kalo. Guring gila banar. Nah, tapi ingat yang diandak ni minal ma'kulat, barang nang dimakan. Ninih ada anggur, ada jeruk, limau. Nini jar Habib sing haratan megah, anu bapalaminan, limau sabigi kadada, kada baakal panitia. Nah, Jalan Bib, kompak kita. Kami takumpul di Ali Mukim. Habib Mustafa Hadar, Guru Baran Jamil, Guru Ansari, lawan Habib Hanafi Hari. Ya Allah, ada bibinian nang takamih-kamih. Paribasanya, supaya senang. Jadi nang mana nang barambangan wan laki takurihing. Nang mana hutang kada ingat lagi, imbah bulik ka rumah ingat ai hutang lagi. Minal makulat, barang yang dimakan. Fa innahu, nah, cuma syaratnya, wa shalli ilaihi min dzalikal ma'kul, disalawati sabarataan. Sudah kalo tadi? Ulang lagi nah. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim, ya Rabbi. Ya Rabbi shalli ala Muhammad waftah minal khair kulla mughlaq. Ya Rabbi shalli alaih. Semua makanan nang di kotak-kotak yang ada di hadapan pian semua, minuman, setelah dibacakan salawat, fa innahu yattaribu, berguncang dia. Walaupun kada kelihatan guncangan ini, tapi jiwanya berguncang, kagumnya mendengar salawat Rasulullah. Wala yastaqirru, tidak tenang ini makanan semua, hatta yaghfirallahu li akilihi, sehingga diampuni Allah orang yang memakannya. Makanya nasi yang bekas kita baca salawat tadi, bawa pulang ke rumah, kita ikhlas, berkat Rasulullah, cinta Nabi, dosa kita diampuni Allah. Amin. Nah, terakhir, wa in quri'a maulid Nabi sallam ala ma'in, bila dibaca maulid atas air, maksudnya ada banyu di depan. Nah, faman syariba min zalikal ma, siapa meminum air itu, dakhala qalbahu alfu nur, masuk di hatinya 1000 cahaya. Apalagi ditambah lagi pulang, barokah sudah luar biasa. Tambah lagi doa Habib Guru Bahran Jam, insya Allah berkah semuanya. Nah, auzubillahi minasyaitonirrajim. يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قال من يحيي العظام وهي رميم. قال من يحيي العظام وهي رميم. قال من يحيي العظام وهي رميم. Nah, terakhir, ini syair khitab kepada para habaib cucu Rasulullah yang ditulis oleh Imamuna Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Dengarkan baik-baik, anak-anakku. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أهل بيت رسول الله، يا أهل بيت رسول الله، يا أهل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله. Hai ahli rumahnya Rasulullah, حبكم, mencintai pian semua, فرض من الله, fardu dari Allah, في القرآن أنزله. كفاكم، كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم. Siapa tidak bersalawat atas pian, wahai keluarga Rasulullah, لا صلاة له, tidak sempurna sembahyangnya. Berarti kada membaca wa ala ali Muhammad. يا أهل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله. كفاكم، كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم يا أهل بيت رسول الله، من لم يصل عليكم لا صلاة له. يا أهل بيت النبي السيد العرب، لكم أمددت يدي ففرجوا كربي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. يا الله، ببركة القرآن العظيم، ببركة سيدنا محمد خير المرسلين، ببركة آل سيدنا رسول الله أجمعين. Ya Allah, kabulkan hajat orang yang memakai minyak harum ini, ya Karim. Nah, satu biji 20.000 rupiah. Bila pian kada nukari, ulun nukari sakutakan. Kalah pian. Nah, tolong bagiakan situ aja. Nah, iya bontong. Nih bagiakan. Bila bedagang, paliti duit di dalam cilingannya. Nah, salawi menjulungi kada berdosa. Niat sidakah kena Habib. Kalau dua 50.000 kada baangsulan, basidakah lawan sidin bahadiah. Nah, begitu. Kotaknya tuh kan berkat pian. Simpannya ke rumah. Bayari 50.000. Ya Allah. Insya Allah barakah. Coba, coba. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركة كل من صلى عليه. Mohon maaf, mohon ridha. Semoga Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita di zahir dan batin kita, ya Allah. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Ya Allah, bibarkati Sayyidina Muhammad Rasulullah, dengan berkat maulidnya Rasulullah, ampuni kami semua yang hadir semua, ya Allah. Zahir dan batin kami, ya Allah, bersihkan semua, ya Allah. Murahkan rezeki dan kabulkan hajat kami, ya Allah. Mudahan Engkau kumpulkan kami bersama Rasulullah dan bersama cucu-cucu Rasulullah nanti dalam surga. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.